D1 numwe mu bantu bakora ibikora inka abaserukiye D1 ego umviriza Aisha ndababonye ca nibuka Bface na Engineer Emily San bamaze iminsi myinshi batararonka twizere ko myakurikira ari umwakuza canke undi bazokurikira Lino G, félicitations. Babonye Lino G ari hano. Lino G nakuri chapeau mo cyangwa agire gutya gataya mu mubone Lino G rega bako amashimwe Lino G yeah. amashimwe kwa Kiriku akaruru keshi kwa Kiriku Loko atubwiye ses impressions. Esa shimwe. Assalamu alaikum. Okay. Turirimbane. Okay. Ibintu ni okay. Aba ex basaze bashaka bagaruke. Ntacyo muzakoze ngo mundangize ariko kubw'Imana nacyahagaze. Salamu alaikum. Nabamenyesha ko amafoto bagire hanyuma muri technique badushira akaririmbwe aha ni mwisanganiro aha ni mu muduga watwanze na Holy Connected and Job iriga agency n'isanganiro amakungu akoranye kugwuhinga ngurukana bumenyi kuma kamera atandukanye uretse ivyo twese turi ngati ko turabikurikira ikibireraho ku radio Isanganiro kuri televiziyo Isanganiro eka n'ahandi hose ino mwanya turaturindiriye il est petit mais devenu grand il est petit mais devenu grand il est tellement grand il est très fort c'est le taille on est depuis du temps avec un grand esprit il est petit pour taille mais il est grand